34 стоянка boladı. 60 kún ishinde tólenbegenligi qarızı bar ushın waqtınshalıq járiyma maydanshasına aparıp qoyamız. 95517 SBA Damas, 21.04.2021-jılı qáwipsizlik remeni, 16.05.21 aptechka, огнетушитель, 10.07.21 epidemiyaǵa qarsı gúresiw haqqında narushenie, jámi 490 mıń qarızdarlıǵı bar. Qararları shıǵıp, tólew múddetleri ótip ketken. 95879 ZIA avtomashinasın irkip teksergenimizde qarızdarlıǵı barlıǵı boyınsha avtomashina waqtınsha járiymaǵa qoyıldı. Usı Lava avtomashinanı irkip, hújjetlerin teksergenimde, mámleketlik belgisi 95 F 477 GA bolǵan avtomashinada 2 aydan ótip ketken qarızdarlıǵı bolǵanlıǵı ushın waqtınshalıq járiyma maydanına irkildi. Avtomashina irkip teksergenimizde avtomashinanıń járiyması bar bolǵanlıǵı sebepli usı avtomashinanı waqtınsha irkilsin járiyma maydanına alıp baratırmız. Mámleketlik belgisi 95195 DD bolǵan avtotransport mashinasın irkkenimizde qarızdarlıǵı boyınsha 1 550 000 som qarızdarlıǵı boyınsha járiyma maydanına qoydıq. 2021-jıl 19-avgust kúninen 20-avgust kúnleri aralıǵında Nókis qalası aymaǵında ótkerilgen reyd tádbirleri dawamında 210 dana qarızdarlıǵı bolǵan avtotransport quralları waqtınshalıq járiyma maydanına qoyıldı. Aydawshılardan iltimas qılıp qalǵan bolar edim, qarızdarlıqların waqtında tólep, olardı sorap qalarım.